Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror viewar ókkol? Onorá yó fottíek zon aram asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó beca beci aram así onorár dua borokote. Tóile aijja cúkkurbar, yar age cúkkurbar añára video tidiyo loi no aiyí, kintu ekkán live ot mazé accílam. Live ot mazé hoilam, onoráre shooting ot zaibar agottún uggwá live ot aiccí, einla hoilam. Kintu bout hodin hás accíl, góror házor karone live ot mazottún video loi aiyí no fari. Yíanolla bóli sorry, beggúnor hañsé dukkíto. Tóile aijja uggwá video loiyóre onorár hañsé aibálla sai, ze video gán niki saiyóre onorár zibonolla ba onorár life olla ekkán bifodottún aiyóre bála hamot táibo de, einla uggwá video loiyóre. Tóile video re lamba no gorí, baiththát mazé video re cúru gorí. So, let's get start. Tóile video mazé ki hoitó saiyum de bóli hoilé, video mazé hoiyum de, hoikkán Islamic dawotor babote, Islamic dawot zibá pec banai, Islamor babote fañssán sówan topic loiyóre hotá hoibálla sai. Kiyólla, añárattún e fañssán sówan ham beca beci hom lot fa za. Kiyá, añára fottíkkán kintu ham gorí, ham gorár onuzaiyóre ham yían gorí yó félai, tobó báfi sai de, goríbar agottún no báfi, gorí baade báfi. Ham yíanot ki añára asamfri ói faijjum, náki asamfri ói no faijjum? Yíanoré añára ham gorár baade zaiyóre ki gorí? Báfi. Añárattún ze honó ekkán ham goríbar agottú ki gorá foribó? Báfi saá foribó. Ki añára ham yían goillé añárattún, añárálla zibonolla, mani ki bóli hoó de, bála óibo náki háraf óibo, yíanoré goríbar age báfa foribó. Tóile añárattún zeilla niki uggwá duwa fuaye diyan borok loi. Diyan borok ín ekzone háiyóre fúrai, ar zone dóri táki fúrai. Ek báiye hoódde borok yían aññí kinní de thiañ diyóre, ar báiye hoódde aññíyo kinní de thiañ diyóre. Añár gán háiyóre fúrai, tor gán kiyólla sai saiyóre fúraiyós? Zibáye sai saiyóre fúrai, íbaye hoódde ar uggwá báiyoré, "Ó bái, añár gán borok sai sai fúraiyé de no. Aññí einla mone goijjílam, zeilla niki borok hoódde yían háile fúra, no háile no fúra. Buzá foribó de, borok hoódde yían háile yó fúra, no háile yó fúra. Borok hoódde yían zeilla niki duniyai hoódde yían, ar borok hoódde yían fanir mesal. Zeilla faní hoódde yían háile yó fúra, no háile yó háraf ó. Faní ek din, dui dinottún tin din óile faní hoódde íba nosto ó, faní abbar fallai fela foré. Einla borok hoódde yíano háile yó fúra, no háile yó fúra. Añára duniyait mazé duniyai duniyai hoi hoi boi táki. Kintu duniyai hoódde yían aññí de onottún siri zaibói ek din no ek din. Tobu añárattún buzórot no aiyér uán. Honnán bóli hoilé, zeilla borok háile yó fúrar, no háile yó fúrar. Duniyait mazé añára tái no faijjum. Duniyattún añára fottí ekzonottún zagói foribó. Tóile duniyattún fottí ekzonottún zagói foribó de surot óre, onorá fottí ekzone duniyattún zaibar age age duniyair mahuloré sariyóre ahérator mahul dóro. Huzur sallallahu alaihi wasallam hádis córifor modde hoó, ze honó Allar bondaye Huzur sallallahu alaihi wasallamor sunnotoré boro tabu goríbo, Allah e Huzur sallallahu alaihi wasallam bonda íbar bukot ói zaibo. Zeilla niki manúic ókkole ham goittó gele thiañ fa, malike thiañ de, girose thiañ de ham goille. Kintu hamoré ham onuzaiyóre gorá foré. Kiyá bóli hoilé, zodi tuáñre malike hoódde, aññí ekkán gór goijjum de einla dizain loi, ze dizain nan niki saite 10 zonottún fosón lage, 15 zonottún fosón lage, añár gór dizain yían loiyóre ar uggwá duwa báiye gór yían dekókka gorí amottú bañdé. Tuñí zodi einla goríyoré malike zeilla hoiyé einla goríyoré góroré bañdí di faillé, hámaka tuáñre malike dibar accíl 500 thiañ, tuáñre dibo malike 1000 thiañ. Malike tuáñre zeilla gorí hoiyé einla gorí bañdí di faijjó de yían loi bóli. Toi yá yó hoódde Huzur sallallahu alaihi wasallam hádis córifor modde, tuñí añáre zodi tuwá de tákile, aññí yó tuáñre tuwaiyum de. Zodi tuñí añáre no tuwá, aññí yó tuáñre honó halotot tuwaibar nái. Tóile báiyain, fottíek zone buzí faijjó, beca beci lamba gorí hoitó no saiyum. 3 minit ba 6 minit, to arekkán aññí dilottún kúci onorá fottíek zonoré zanair. Onorá support goijjón bóli aijjar thaimor modde añáttún 1K followers like done óiye. To onorá zeilla niki support goijjón, next time óile support gorí zaiba bóli acá gorí añár. Assalamu alaikum.